Makulit na anak. Dad, anak bili mo ko soft drinks. Anak, Coke o Pepsi? Dad, Coke. Anak, diet o regular? Dad, regular. Anak, bote o can? Dad, bote. Anak, 8 onzas o litro? Dad, punyeta, tubig na lang. Anak, natural o mineral? Dad, mineral. Anak, malamig o hindi? Dad, hampasin kaya kita ng walis? Anak, tambo o tingting? Dad, animal ka. Anak, baka o baboy? Dad, layas. Anak, ngayon o bukas? Dad, ngayon na. Anak, hatid mo ko hindi? Dad, patayin kaya kita? Anak, saksakin o barilin? Dad, babarilin. Anak, sa ulo o tiyan? Dad, peste. Anak, ipis o daga? Dad, wow! Kung nagustuhan mo ang ganitong tema, paki-follow and share. Thank you mga kablog.